Tukum Thadou Hon Festival aman u hi. Akisinsah u hi kavettoh chet le nasatah a kalunggim ahi chu. Thadou Hon Festival naman u ham, Meitei Hon Festival naman u ham, kihakhan thei mong mong talou chu. Nahamdoh napaodoh le la, atamjo Meitei pao ngen naman u toh. Mi alam kimtuh nadeldoh u toh kati chu. Min la saban de do nakhapi u toh. Kei kageltoh chet le nakisinsah nakimanchah dan u hi kavettoh chet le angol toh jong nakilomna, aban le keima private na kagel a hi. Meitei te jong hin doiya abol ngam u tam kati chu. Benjamin Sum kiti chu nabol vang hi koimacha lunglhai lou ahi chu. Ajeh chu Benjamin Sum kiti hi Myanmar a dinga minthang tah lasa khat ahi chu. Myanmar bouseh hilou chu America a jong min lasa kou ahi chu. Na, ken kisei hih jongle chan geiya minthang nahon nahet jo diu ahi. Hichan geiya minthang khat lasa kou va hitia nabol ngam peh lou chu. Kiphatlamna ho abol nai vana ave ho hi kiphatlam vala kithi ding ahi chu. Lungdong tah a nalha le ama jong ol tijat ponte kati chu. Ama jong ol tijat ponte kati chu. Nahiti diu le ima khat nabol phat jongle lasa minthang ho hi kou hih uvin kati chu, kijumso sah ahi kati chu. Na. Ajeh chu abol chu naho nahiuva, amin se chu Kuki te. Ajeh chu ibola Kuki te hung kiti ham tile, koimachan na nation u chu Thadou a hetlou chu, Kuki chu i nation u hi a chu min Kuki te ati ta chu. Abol chu naho nahiuva, amin se chu ibon vai hi kit tau chu na. Mi jouse toh kha kit ta chu. Naho ngol jeh ahi na. Naho lim lou jeh, naho lhohbu kinot jeh ahi. Hiti di bep souvin tu ka lasa jong kou hih uvin kati chu, bol jong bol hih uvin kati chu. Tu chung Hon Festival naman u hi first le last hisah uvin kati chu. Kichen Thadou Hon Festival tisa Meitei tiu. Meitei Hon Festival tilou ta chun. Next le naman u jongle, bolkhel tohkhel, ahile, hicho tobang chu nei jong lou chun. Koimachan hichan geiya nadam lou diu ta chu na. Bolkhel tohkhel kiti jongle, naval behseh tau chu naho hi. Na, ipi ham. Nakisah u hi, ipi ham. Mihem chu bolkhel kiti jongle, um ahi chu, naho hi naval behseh tau chu nabol u hi na. Facebook a jong nasatah a viral ahi chu, nathilbolna natoh u hi. Khat le ni jong hilou chu, aphamai hilou chu na, nathilbol u hi. Ahoimo tamtah a viral ahi chu. Chu chu bolkhel hitalou chu. Ipi ham, lheng pat a sei diu chu na. Nachih lou dan u aphodoh ahi chu. Lhohbu kinot ngen nahiu aphodoh ahi chu. Chapang kichepna toh kilou ahi chu, lheng pat in kisei le na. Eiho le eiho kideldoh chu, neokhat vet hoi hih jongle hetthem thei hi nai na. Benjamin Sum lasa minthang khat hitia nabol vang u chu nasa kasa ahi chu. Mi lasa pat ta chu gadi number 1750 chu phon kho ngai ham kati chu. Na, kei ban chu la phon va chu rep ma jao kahi sa. Rep ma jao kahi sa bou chu tahtah kasei kavet ti la chu na. Kangai ngai le kei jong chu pum lung kalung pum dong a dong ahi chu. Ai, tila na kapi la phana hung kamu kha lou ahi chu. Lasa minthang khat kikou va hitabanga min lasa ban de dua hitia kibol mong mong chu ka, ama jong lungdong mong mong ahi chu kihei le ni ana. Jachat um dan le kiphatlam um dan dan chu kati chu. 1750 chu nung le phon mo ham kati chu. Mi lasa pat ta chu phon, naphon kho kho kati chu. Ichan gei nalhohbu a kinot dan dan kati chu na. Kisei jong le pum sia jong, ipi naho hi, kisei sei jong le na, ipi ham. Adim lou de te nahiuvin tin, ahivanga sei lou jong hithei lou na. Lungdon um tah nahiuve kati chu. Kei jong hin aphon chai chai va kakhol ahi chu. Ahi e, ichan geiya hi important a gadi number 1750 hi. Mi lasa kimthuh a kou mong mong ham ti kakhol le, min asei sei kit le. Ima gi ngam khulen ka le ti kit. Ati kit nu chu la. Thadou over lamkai ho na. Natoh u nathilbol u khu patah tah a nakinung vet tau. Mihem kiti chu thilbol khel neilou akium poi ahi nan hi nathilbol u khu thilbol khel ti sanga val mong mong hita chu. Ipi ham. Lhohbu neilou tah a natoh toh tah khat nahi chu. Pathen kinung vet tau. Naki oi pou pou le kati chu. En jong neh da kum uvin kati chu.